Mohi e motle wa lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile sabateng sena se halalelang sa Morena Modimo o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng moo Morena Modimo a o hlokang hona teng ka lebitso nna ke ntse ke le Thapelo Letete ke nna tlang ho tsamaisetsa tshebeletso ena ya letsatsi lena la hoseng la tsatsing lena la Sabata kapa hoseng hona hwa Sabata. Pela ka mona ke na le moreri wa ka moholo wa rona ya tlang ho re tsholela bohobe ba letsatsi tsatsing lena ke Ntate Tshepang Majara. Moholo wa ka a ko ba dumedise ba buhi ba hao ke bana. Ntate Majara a ko ba dumedise ba buhi ba hao ntate ke bana. Hello, wa nkutlwa Ntate Majara? Ntate. Ya tate ke ne ke re o ko dumedise ba buhi ba hao ke bana ba o mametseng ntate a ko ba dumedise. Ke a le dumedisa mala a matle hohle moo le tebeletseng le mamela le hona ya buang le lona ke Ntate Tshepang Majara, mme ke re Sabata e monate hlonolofetseng ke a leboha. Ho leboha nna moholo wa ka o ntso tsamaya o kgaokgaoha empa he re utlwile madume a hao. Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs jwalo ka mehla tsatsing lena re ntse re otla ka tsela e tshwanang, re otla ka Facebookung ka mona, re otla ka YouTubeung ka mona ke Choose My Ikgethela mme jwalo ka mehla ke nako yane ke o hopotse he hore o ko o sende link eo shebileng ka yona ho metswalle ya hao, ho beng ka wena, ho bana beno, ho batswadi ba hao, ho basebetsi mmoho, o ba hopotse hore ke nako yane e monate, ke nako yane e molemo eo re kenang tshebeletsong ya letsatsi lena ya Sesotho Sermons. E re ko fe motsotso he Mohi ha o ntso o etsa jwalo ke o hopotse hore haeba o na le dikopo tsa thapelo, haeba o na le di-comments kapa ditlatsetso thutong ena e re tlang ho e fumana tsatsing lena, kapa mohlomong o na le dipotso thutong ena, o tlo o type leqepheng leno leo leng ka ho lona ka mono, re tla re shebana le tsona boleleng ba beke mme re tla responda ho tsona ditlhoko tseo tsa hao. Ntle le ho senya nako ke hore fela ke o hopotse kapa ke o tsebise sehloho sa tsatsing lena sa thuto ya rona se re fela le Jesu o ile a nna wa lla, le Jesu o ile a ka nna alla. Jwale bontate ho bohlokwa ho tseba taba ena. Ntate Majara o tla a re manollele yona ka botlalo he ka moo Morena Modimo a mo fileng ka teng. Ntle le hore he ke o je ka nako re ke re inamise dihlooho ha re mema monga mosebetsi ona hore a re etelle pele, ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Mmoloko wa rona Jesu Kriste, ke rona bana re iname bonamelong ba maoto a hao Jehova. Re tlile ho tla kga metsi ho wena ntate sedibeng sa bophelo. Re kopa ntate o ko o re hlonolofatse, o ko o hlonolofatse thuto ya hao ene eo e hlophileng eo tlo re fa yona ka molomo wa Ntate Majara. O ko o thetse molomo wa hae, o thetse kelello ya hae, o thetse pelo ya hae hore tsohle tse tlang ho tswa ho yena e ske tsa ba tse leng tsa hae kapa tse bontshang boyena. O mo pate ntate lefikeng jwalo ka ha o etse, jwale ho tlo ho hlahe wena, ho phahamiswe Jesu Kriste fela ntate thutong ena. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Mmoloko wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Mohi o motle ke nako ya hore jwale ke fetisetse marapo ho moreri wa rona letsatsi lena Ntate Majara. Tswela pele ntate, Morena Modimo a be le wena. Ke a leboha. Ke qale ka ho dumedisa le ho leboha ho fumana monyetla ona wa hore ke
ke tlo bua le bana ba Modimo ka tsatsi la phomolo, letsatsi leo Morena Modimo a ileng a hlokomela hore ho bohlokwa hore re no phomole, hobane re le batho ha re sa hlokomele bohlokwa ba ho phomola, re na le ho etsa phoso ebe re a lebala hore mmele ena e a kgathala, engine e ntse hloka hore e fumane matla, e service e le hore ebe moo re e hlokang teng. Mme tsatsing lena la kajeno ke fuwe sehloho se monate ho be verses 35 Ntate Majara, o ile a tima mono. Ke kopa o ko qale hape o kgutle o ko behe sehloho seno se o sebetsang ka sona. Ka nako eno o no bua sehloho you went mute completely, empa re se re utlwa hona jwale. Ke a leboha. Sehloho se re Jesu Allah. Jesu le yena le ha ile mora Modimo hakalo, ha diqholotso tsa bophelo di motlela, dintho tse amang batho, tse tlisang bohloko pelong ya ngwana motho, le yena a ameya. Jwalo ka ha re bona bukeng ya Johanne kgaolo eno ya 11 temaneng eno ya 35. Mme moi o tlo re tshwarele marangrang jwale a ntsa tsamaya tima mona le mane a hlaella. Empa ha ke tswela pele, taba ena e hlokolosi haholo, hobane ha re mo sheba mora Modimo ka bonna tshadi, re ka re ke monna. Sesotho mona, Basotho mona Lesotho, ho na le maele ana tummeng a hore monna ke nku halle. Mme taba ena le ha ile bohlokwa kalo e tlatsa banna ka hore tjhe rona re dilallane. Empa ke sebetsa jwale moi ke le psychologist, ke le e mong wa batho ba hlabollang batho. Dipadiso mosebetsing wa rona di a bontsha hore batho ba bangata ba lemala ke o se ntshetse bohloko ka ntle. Ke mokgwa Mosotho a tla re ngwana sa leng o shwela tharing, hobane rona o sa le re tla nana dintho di hantle, re tla dumela le ho etsa qeto hore tjhe Ntate Majara, Ntate Letete no o hantle, Ntate Moribe o hantle, athe ngwana batho o hema ka leqeba, athe ngwana batho o ingwetswe. Mme ngwaneno wa Modimo o hloka le tsa motho lefatsheng. Mme ha o ka sheba mana tse tlileng pele ho temana eno ya 35, o tla hlokomela hore ba kgaitsedi tsa motswalle wa hae Lazarus, Maria le Martha, ba ne ba ameile haholo, ba tshwenyehile haholo ha hore ha o mora Modimo, ha o motswalle wa buti wa rona, kore le ha re se re mo kopa o sitilwe fela hore atle, hobane ebile re tseba hore o na le matla, o na ka kgona ho tsosa buti wa rona, hobane re na le mapaki a dintho tsa di entseng pele ho letsatsi lena. Mme Jesu itse ha hlaella a kopana le kgaitsedi tsena tsa Lazarus, re bona a ameya, ha bona batho ba tshiamong, batho ba ipotsang dipotso, hobane Modimo ba ipotsang dipotso tseo batho re tlwaetseng ho ipotsa tsona ha o so na le bohloko ba lefu. Mme re bona Jesu Allah bang ha ba bua ka boemo bona, mme ba shebile boemo bona,
batla re the shortest verse in the Bible e buang ka bophelo ba Jesu, e buang ka Jesu, e re Jesus wept. Yaba Jesu wa lla. Mohi ke kopa bua le wena ngwana Modimo. A se sebe ho lla. A se sebe, a se phoso hore o phamise letsoho o re Modimo ka Modimo, ntate Modimo nkutlwela bohloko. Ke ingwetswe. E ka ba o tla re ke ingwetswe o ngwana sekolo ke bua le wena o motjha o university in course research e o imetse. A se phoso Modimo na mathune ke re ke bohlale ke a pasa empa research e etsetsa moferefere. A se phoso hore haeba o kgethetswe ho etella pele kereke ya Modimo pele hohle mo re mametseng o le hona teng kapa o fumane promotion kapa hohle mo sebetsang o nona dintho a se phoso hore o tsetse maikutlo ka ntle be ba ba makala ha o le psychologist ya lla, ha o le moholo wa lla, ha o le mamoruti wa lla. Hobane ngwaneso haeba moga Modimo o la a hla bontsha hore bona o ntle ke ne ke kopa ke kholo tse bana ba Modimo, ke kholo tse balatedi ba program ena ba lenaneo lena ba thewena hona jwale hore ngwaneso ha o tle bohloko a se phoso hore o kope thuso, a se phoso go lle, a se phoso le go bomane hobane hona le bohloko bo bong bo reng ha bo re tlela e bo boetsa romane bo bong ha bo re tlela boetsa hore re shebe Mohi e motle ke bona ka o re lahlehetse Ntate Majara mono. Ke bona ka ntho tsena tsa marangrang di bapala ka rona tsena. Ke eo e re ke mo amohele hape. Ntate Majara o kgutlile motswadi wa ka. E re ko tlohele motswadi wa ka o tswele pele. Re utlwa hantle. Ke a leboha. Jwale ke bua le lona bana ba Modimo. Ke re dipatlisiso di a bontsha hona le lefu lena le bitswang somatoform disorder, somatoform pain disorder. Lefu lena ka bobebe le bolela fela hore o tla bona le dintho tseo hatelletseng tseo tshwereng ha bohloko ka kelellong, ebe ka botho bo botho ka bonna ka nako tse ding o bo ipolella gathe ke ratellwa ke basadi bona ke lla ba utlwa ho thutsa ba le bitswang somatoform pain disorder le psychologically originally ka bolona ke lefu le ama motho kelellong, empa ha o ka iphumana o sa fumane ditharollo tsa ntho kapa dintho tsena tseo tshweng ha bohloko kelellong, ebe kelello tsatsi le letsatsi e dula ntse ipotsa hore ebe mongaka ke tla mo hlolela neng bothateng bo pressure ya ka puya kelello ke mona mo motho masalla ka di back pain ho bohloko ka mahetleng ke a opelwa lehetleng mona ai dingaka
ha di mo hlahloba ebe di re atjhe motho wa modimo hona go utlwa go na le bothata wa kula fela ha re fumane le ebe motho ena wa modimo ka nako tse ding ebe be ke motho a nang le tjhelete ga bana ba tlameha ba sa tsebe letho ebe o tla tsamaya from one doctor to another a dumela hore batho ba mo fosa ebe dingaka di ntse di bua ntho e le nngwe di re ngwaneso hona go scana ga utlwa go opelwa fela re fumana o sena bothata. It will take ngaka e utlwisang lefatshe la psychology lefatshe la kelello re a eletse motho ena opelwang go ngwaneso ha ke batle ke re ga o fosa kapo jwale o ntse go opelwa ebe go dismissa just like that a tse mohlomong ebe a se bohlalo hore o go kopana le motho a sebetsanang le kelello o tla no khutlele ho nna e re motho ena wa modimo ha kopana le di psychologist re mo assessa ebe ga hlokomela hore motho ena wa modimo ihle ona le bothata ihle ke nnete ntho ena ntsa bua ka yena hore o na le mahlaba ene re jwale ha re mo botsa dipotso re mohlahloba le mohlahlobisa ebe ga fumana hore motho ena wa modimo ka o morao re ha fihla lapeng a fumane mosadi wa ya robetse lenyatsi e la ba kelello ya lobokana motho ena wa modimo ka morao re a etseletswe ho thwe o bolaile motho a itseng e se yena ebe o tlo iphumana a ya toronkong a sena molato ke mona mo tla hlokomela batho ba bang ba le makgotleng ka pela mahlodi be o ntsa alla fela botswa dipotso o ntsa alla fela e le hobane a tseba hore ha ke na molato fela jwale bopaki bo re ke yena o ile a feta bakeng se jwalo seo ho fumane mofu sona moi ke bolela hore melemo go hauweng ka ona kelello ka mokgwa mogana modimo a haileng ha ona le ntho e o tshwereng ha bohloko Ntate Majara o hauile hape hanyane o hauile hape hanyane moholo wa ka ene o no kena tabeng tse monate tse buang ka bona mmele o hauile o fihlella o ka thusa hore tswele ka ntle ene batho ba tla o thusa ka nako tse ding ha ba pepeta kotola ena hore e tswele ka ntle o tla opela ha bohloko ene tla ba bohloko bo o tla ba utlwe ka wa shwa fela ha e qeta go tswa o tla bo re tang ke morena ka ba ka lokolwa ka ba ka ikutlwa ke bobebe ke hodile jwale e le hore taba ena ya kotola taba ena le thopa e re ha le thopa le sa tswele ka ntle o tlo iphumana o opela bophelo bohle empa ha le ka tswa o tla opelwa ha bohloko ha nngwe ebe wa fola jwale o tlo iphelela bophelo ba hao Jesu Allah Jesu ke o na tle ka sebopego sa rona batho o na mana le Lazarus e le motswalle wa hae lefu la motswalle wa hae jwale ka lefu la motswalle wa ka kapa lefu la motswalle wa hao le ka o etsa go lle wa me o bo o kope compassionate leave fiber o sebetsa kae hore o lo pata moratuwa wa hao ke mogole Basotho le di culture tse ding mohi ha tsa go hlokomela hore ha ona le mofu e hlella hore batho ba tlola moswang re lebella hore batho ba tise matshidiso batho ba tlowe all the way from Rustenburg Cape Town UK America batle mona Berea batle mona Mahalsuku batle mona Lady Brent batle mona Tlokolane hore ba tlo feeletsa masapo a moratuwa wa bona mme ha ba modimo o ile a meya ke lefu la motswalle wa hae a meya bohloko a bona dikgaitsedi tsa mofu dilla bohloko ba lahlelwa ke tshepo ebile ba batla mo preachela modimo hore if only you came 4 days earlier kgaitsedi wa rona ka bantsa phela ba sa tsebe hore ba bua le modimo mme taba ena e reng babohi
e re wena wa tseba na o jowa ke eng, wa tseba na ke eng ntho e o tshwereng ha bohloko, wa tseba hore na ke eng re bona o tla kerekeng Modimo o ile a bona lena a lolla moswang ha kakang jwale re le ba etsa bibi ho ela hloko taba ena ya hore ha o tlile bohloko la ngwaneso. Ke nnete ka nna ba Sesotho se itse ho wena monna ke nku halle, empa ke a ipiletsa sabateng sena, ke a ipiletsa tsatsing lena hore ngwana Modimo, ntate wa ka, kgaitsedi ya ka, ngwaneso, bana ba ka, ha le utlwe bohloko, ntshetsang bohloko ka ntle. Ke a tseba se batho bohle ba ka llang ka mokgwa hore dikgapha di tswele ka ntle, ba bang ba kgona ho ntsha bohloko ka hore ba bue. Nka o kgothaletsa hore bua, fumana motho a ka o mamelang, mme ke be ke kgothaletsa e ska ba batho bohle, e be batho bao ba bang ba bona ba kwetlisitsweng ho boloka makunutu, hobane jwale ba tsa hore ha o qeta ho ba jwetsa bothata bo nang le bona, ebe jwale ba lo nwa ditie ka wena, ebe o tlo iphumana jwalo le setshehisa. Ntho e ne re fumane le bohloko bo boima bo leveleng e itseng, ebe jwale ka morao ho jwetse motho a itseng jwalo so o le the talk of the town, ebe jwale bohloko bo bang 10 times bo qete pelo ya hao, ebe ha o sa bona bohlokwa ba ho phela. Moi ke a o kopa ngwaneso, ho na le Modimo e re mo rapelang, ntate wa rona mora Modimo Jesu ya ileng atla a re hatela lefu, yena a la ba seta mohlala o nepahetseng wa hore utlwe bohloko, re tsoswa se sebe, o ele yena wa mamela wa tsotella. Oh Jesus cares, ke a kopa, ke a ipiletsa masala, bana ba Modimo, ha re utlwe bohloko, ha re leleng re rolele merwalo ya rona ho Morena Jesu, hobane o a tsotella, yena wa utlwisisa, mme ha o llela ho yena, yena ebile o ba le matshidiso a hore ka ha yena o tshwere bokamoso, joy comes in the morning, mme mathata ana o fihla a laola ka baka la theko a ileng a o reka ka yona Golgotha, mme ebe ha sa nkile taolo bothateng bona bo o llisang ho sa leo tsang gore o ba ipotsa ona na Modimo fela ntse a le teng na. Ke kopa hle lenyalo leno o tlo le tlolele monga lenyalo, yena o tla supa tsela la ka lenyalo lena ho Modimo. Wena ka ga bothata ba dikoloto, lela ho Modimo ka bothata bona, ya sa sitweng ke letho, ya kgonang ho bula menyetla mo e leng siyo. O tla makala ha o kopanya le motho o no sa nahane lefatsheng, ebe motho wa jwalo wa o hira, motho wa jwalo o kopanya le mamang, a tla o kopanya le mamang, ebe o fumana mosebetsi ka bolo wa Modimo hore mohau wa sa lo mphihlela ke maketse fela. Ya dulang a feila di-university mono, di-college mono, to an extent that so much, Modimo, if you are there, why do you have to allow him to go for all this? Ha go pola stoka Jobo o ile a feta ga mathata, a tla ba qelwa ke Satan himself. Me ke opola metswalle ya Jobo ebile ba re, hai taba ena motswalle wa rona ya makatsa, hai iska ba motswalle wa rona le yena o na le sebe sa se entseng, hai khona mogwa sa farang ka ona. Ngwaneso moi, ka nako tse ding a re le ka ga mathata, batho ba na le bolokoloi, ebile ba na le tokelo e jwalo hore ba ka o toloka, ba o rea mabitso, ba re motho enwa Modimo tena ba tjena, hobane ho le tjena. Empa ke kopa ke o hopotse mantsiboeng ana hore Modimo
morelang wa tshepahala ha batho bona ba ka o bitsa sena ena wa tseba ha o sheba ka madi a morao wa hae o bona o le ngwana hae mme o ke se o arolwe le yena ke dipuo tsa ba mme ke a o kopa tsatsing lena ke a ipiletsa ngwana modimo ke a ipiletsa mosala hore whatever is bothering you golela merwalo yohle ya hao ho morena modimo surrender all to Jesus hobane o ya tsotella taste and see that the Lord is good ha o batla o tseba wa modimo o tlo botse Daniel re se re nana o fedile ka ena ditau ile metswalle ya hae ba dumela hore ho fedile ka ena yaba modimo etsa mohlolo ga bona ditau ba di vegetarian di se di sa je nama ha re opole ka bo Abednego ba getswe ka ga sebupi sa mollo yaba modimo wa iponahala ntse Satan empa piletsa ho modimo ha re tlo ngwitsa tsega hobane di tla re bakela mafu a sa hlokahaleng ebe re iphumana re isa dingaka e le bana jwale di tloka mafu e re imemetseng ona jwalo ka bo di-ulcer ka lebaka la hore jwale re dula re touta ha re rolele merwalo ena mora modimo mme le bana ba batho la bana le dikgaello ba teng ba hlabolli ba ka re thusang ho na le batho ba dineo ba bitswang di-life coach ho na le batho ba bitswang di-mentor ba fitileng hara di-storms of life ba ka re thusang ha re ingwetswe fela le bona ke hle ke hlakisa hore ke batho na le mo ba fellwang empa ha o ka nka merwalo ena wa e akgela ho mora modimo o yena Jesu o konyana modimo hlaka maru e se le Lion of Judah ile a tlofa e mong le mong moputso wa hae o ntse a tsebala letsatsing lena le haeba ho bonala mefefere ha sheba dintwa tsa bo Ukraine re sheba dintwa tsa bo Russia re sheba di-tsunami re sheba dikgola change taba tsena di re fekanya re ipotsa bona na modimo na haeba re ingwetswe a se phoso holla re llela ho yena the creator of the universe re llela ho yena monga tsohle re re modimo take over we have tried everything using our own powers e ka re lahlelwa ke matla ha re opole Petros sekepe se teba yaba neng ha ba le kara lewatle a batla hore Jesu a ka netefatsa hore na e fela e le yena se ka hlwa he's a ghost ao banna Petros ka botho bo botho a ba tsamaya hodima metsi empa yaba neng wa lebala hore matla a tsamayang ka ona hodima metsi ke a morena Jesu yaba o sa sheba boyena itse ha jwale a sa rile ho yena a sheba maqhubu yaba boyena jwale ha bo se bo nka taolo e ba mathata mme ka nnete yaba ke mo re bonang jwale a timela empa ke leka ke a leboha hobane o ile a llela ho morena Jesu Son of God ke a timela have mercy yaba morena modimo morena Jesu wa mo utlwela mopholosa hobane ke ile a utlwisisa hore ke ngwana mme hopola le Jesu pele a sia lefatshe lena a bua le Petros jwale Petros a sa tle se ka tumelo e se le leshwela tumelo mohlabane jwale ka ntweng Jesu ha le na ka sheba di-chaptera tsena tsa ho Petros ngata hlokomela hlapi wa ka mme ka nako eno Jesu na sa tseba hore o sa entse monna ka wa sebele jwale ya seng a ile a emela the test of the time taba ena e re masala taba ena e re bana ba modimo taba ena e re wele ha se ra itjarisang dintho Satan wa tseba ha rena matla wa tseba hore ntwa ena a se ana malemadi ntwa ena e hlolwa semoyeng ntwa ena ele mora modimo ena le modimo ka sebele hopola a Moshe ha ne a tswa Egepeta modimo itse a bua le yena re Moshe o se ke wa tshoa ngwanaka Moshe ha a sheba ka morao a bona masola a Egepeta ka pele a bona lewatle
ka nqena le ka nqena bona dithaba a ipotsa ka botho bo botho hore ebe ke tla e kgona ntwe bana ba modimo ba morwa ka hore ho no sena mabitla e kgefeta ha re tlo shwella mo le ntse moshe ya ba modimo hore ho moshe hold your peace my son and you shall see my salvation. Hold your peace ka nako tse ding re tima kgotso ka mokgwa o sa tshwaneleng bana ba modimo re diphoso kaofela re na le ho batla ho inkela molao matsohong ebe re se re batla ho itwanela ka borona athe a re etsa jwalo satane wa tseba hore jwale ke a re lemala ha ke tseba o ko shebelle diphoofolo tsena tse bitswang dibuffalo tse tshwanang le dikgomo ha di lwana le ditau ditau ha di hlasela dibuffalo tsena ke ithutileng yona ke hore ditau di a tseba hore ho tla hlahella buffalo e senang matla mohlomong e kulang mohlomong e hlotsang e tla ga re lelekisa tsena tse ding di baleya ebe yona jwale ka ho hloka lebelo e tla be re e ya ipata kae athe ha e etsa jwalo re rata e kgeloa e tswa mohlapeng wa tse ngata dibuffalo ke ha jwale e le mala taba ena e bolela hore ka nako tse ding re na le ho inkela molao re inkele molao ebe re ratše ena o emela baahlodi re senyetsa nako athe a re etsa jwalo ra wa tseba hore ntwa ena ha sa e nka ka bo yena a sa e nka ka nama ha sa na matla ebile morena modimo ha sa tlo mo thusa hobane jwale o se a elwana ka nama mme taba ena e reng bana beso e re ke beso hopola Paulo le Efese a lwanang bana beso ha re tieng tumelong hobane ntwa ena ke ya meesollang ntwa ena ke ya semoya e batla mora modimo eo le mmate mona a thothomelang ha e le yena taolong mme ka o jwalo ke re bana ba modimo ke a le kopa Mohi motle ke eo re lahla hape network empa re ne se re elella ho fihla pheletsong Ntate Majara o na sa batla di beile boholo butle ke kgutlele ho yena Ntate Majara o ingwetse hore ke tshwaneng ka re bothata bona o le ngwana o na le dipotso tse ngata boipiletso ba ka tsatsing lena ke ba hore ngwana modimo ha ba o ingwetswe lla fumana thuso a se phoso o jwetsa ngwaneno go ngwaneso se ke wa bona bina ke re Jesu lerato he lerato leno a ke sa le bona ho le fifi ke tsamaya lefelleng ha lelele mme be ke mang a tla nthusa ka nako tse ding ho bua ngwane mong wa modimo tla re ha ke re itime dijo ngwaneso o ko re ke re bale lentswe la modimo o ko re ke re all night praying kae athe ka etsa jwalo ke a o kgaola matla ohle a matemona Jesu a etsa reclaim your soul mme ke a le kopa bana ba modimo ke a le kopa taba ena e sale e lematsa batho ba bangata e lematsa masala ba dumela ka hore ba bitswa masala bona e se ka mathata ke a ba hlaela haeba re lefatsheng lena lefatshe le amang batho ka traffic lefatshe le amang batho ka moruo lefatshe le amang batho ka lerato lefatshe le amang batho ka di-climate change le wena o tlameha o tlameha haeba o phela Lesotho mme haeba mora modimo o ile ya bona o so rangwetswe ha meile maikutlong ha alle wena o ngwalla ha o imetse
o tla re matlafatsa Satane ya neng a se a nahana o qetile ka rona ke qetile ka motho a ne ke etsa hore a be involved in an accident ho etsahalang ebe o a makala ha o bua ka mohau wa na wa qetella Mohi re ntse re kopa tshwarelo hape ha ile mona ntate Tshepang a kgaohile hape Mohi ke bona ka ke o kgutlile Ntate Majara Ntate Majara ebe wa nkuwa moholo wa ka ka o joina di-church choir empa ka bomadimabe they have landed ntho ha e lwane ka ntho tsa lefatshe lena e lwana ka ho tsotlomogena for the past 10 years, the past 5 years, the past 2 weeks, the whole of this day, the past 1 hour. Jesus is calling. Come home. Come home, come home. Lona ba ingwetsweng, ba ipotsang hore hobaneng Jesu wa bitsa home. Na ke fapane le Satane yeo John 10:10 ha e bua ka ena ke mmolai wa hlaba wa timetsa empa ga Modimo yena le na ha re se le bophelo ke a le kopa ha ke qetella masala ke a le kopa e tle ke temaneng ena fela mantsiboeng ana hore Jesu ba itse haleluya phoso ya le kopa bana ba Modimo ha re tlohelleng ho itjarisa mafu kapa mathata a tla latsa ebe a etsa bana ba esale le dikgutsana ha re o lelele merwalo ya rona go Morena Jesu mme ka o jwalo ke ne ke kopa Ntate Modimo a tla re hlonolofatse sabateng sena ha re rolela merwalo yohle ya rona ho yena hobane wa tsotella ke ne ke kopa tle re kwale ka thapelo Ntate Modimo ya halellang wena ya re ratang wena ya ileng a hlolwa ke lerato wa re romella morao wa hao Morena Jesu ho tla lefatsheng ho tlo re hatela lefu ka baka la boemo ba rona bo neng bo swabisa bo risa diheleng ba sebe Ntate Modimo we Ntate ke a o leboha ka baka la lekalo bana ba hao ke bana ba buileng lenaneo lena ba mametseng ba shebelletseng o tseba ditlhoko tsa rona bohle o tseba dintho tse re imetseng o tseba dintho tse re thuseng bohloko ka nako re lekile bana ba batho ga ba ga iphumana ebile ka bodingakeng tsa Sesotho re phatsa re etsa dintho tsena tsa lefatshe lena kaofela empa re hlokometse hore ha re fumane tharollo mme tharollo e fumaneha fela ho wena Ntate re utlwele bohloko re tlamelle maqeba re fodise re tshwarele re thuse hore ha re ingwetswe re utlwisise ho bohloko bo tlameha bo tswele ka ntle ka guest ra leboha ha o tla sebetsana le rona phomolong ena ya sabata hore Modimo o re matlafatse o matlafatse dikelello tsa rona maikutlo a rona e le hore tle re ha ntho tsohle di phethahetse e tle re ha re utlwa
trompeta e lla Morena Modimo re tle re be karolo ya bana ba hao ba ileng ba o mamela ba sa kang ba ithabisa mathata a lefatshe lena empa ba ileng ba tlohella mathata a lefatshe lena a jare ko hobane wena ha o sitwe ke mathata a lefatshe lena ka Kriste hlonofatsa bana ba o bohle malapa a emetsweng kwano dikereke tsohle batjha bohle bana bohle mme re thuse re latele Jesu re latele mohlala wa Jesu hobane o utlwile ntate Amen. Oh, ke a utlwa o ile a kgaoha moo Ntate Majara ke a utlwa go qetile jwalo motswadi wa ka o ntso nkutlwa ntate o ntso nkutlwa moholo wa ka can you hear me oh e ka re Ntate Majara ehlile ha nkutlwe hantle empa re a mo leboha ka nnete re leboha Morena Modimo ka nako ena ya ileng a mo dumella hore a tle a tlo arolelana le bohobe bona ba letsatsi le rona mme le ha ditaba tsa hae ne ntse di tsamaya di kgaoha empa boholo ba ditaba le mokotaba go utlwile gona bohle hore le Jesu Kriste o le a nnalla le hore bontate boholo ba bona are suffering in silence mme dintho tsena di a ba qeta dintho tsena tsa go dula ga ntse re monna ke nku halle ebe re suffer in silence ke dintho tse re qetang re le bontate ho thwe ha gona phoso ya hore re leng le jwalo ka ha Jesu Kriste le yena a ile a nna a lla moswang ha motswalle wa hae wa hlooho ya kgomo Lazarus a ile a hana a hlokahetse o ile a nna a lla le yena mme re Morena Modimo mona go hopotsa hape hore re ise merwalo ya rona yohle ho yena ka nako ena ke lebohe wena mmohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs re lebohe ke lebohe le baena ba emeng ka moraka ka Ntate Seiso Mokuditi Ntate Kwantlane Molefi le Ntate Moribele Thapa ba ntseng ba re thusa hore lenaneo lena le fetele ho wena nna ka lebitso ke Thapelo Letete ke kwena a dikwene a Petro Mokgatjhane seboko se seng ke tsamaya ka sona ka matla haholo morao tjena ke sena sa bo Kreste mme ke re ho wena ho fihlela re teana nako e tlang ka tsela e tshwanang Morena Modimo a ntse a re hauhetse ke kopa hore Morena Modimo a dule a ntse a o bolokile a o hlonolofaditse ho fihlela re teana hape